Бу хаартыскалара маннык ураты болҕомтону ылыахтара диэн сэрэйэн да көрбөтөҕүм диир Галина Константиновна. Чахчы, хаартыскалар харах далыгар тахсаат да, чыпчылыйах бэтэрээ өртүгэр куйаар ситимин нөҥүө сири-сибиири биир гына тилийэ көппүттэр, сурунаалга бэчээттэммиттэр, киин телевидениеҕэ көстүбүттэр. Былырыын биһи подругабынаан Марфалыын бу хайааппыт хахалыы тоҥмут таҥаһы түһэриэххэ наада диэн боруобалаабыт. Оны ити хатыҥ фонугар түһэрбиппит наһаа үчүгэй оһох этэ. Ото мин дьигинэ бу саха сирин тымныытын көрдөрөрмүт. Биһиэхэ саха сирэ маннык диэн. Ото атын да сиргэ оннук баар. Оҥон бу ырбаахайын түргэн баатык тохтуур. Мээнэ дьээбэ хооба кэпсээн курдук. Онтугабыт ити тыастан устан таҕыста. Биһи оннук буолуо дии санаабатахпыт дьигинэн. Халлаан сымнаан биэрбитинэн туһанан дьүөгэтэ Марфа Николаевналыын былырыыҥҥы хатамматаҕы хатылаан тупсарар туһуттан сып-сап тэринэ охсон бу дьээбэлээх хаартыскаларын үөскэппиттэр. Кэмэ таҥха күннэригэр түбэспитинэн, иччитэ суох таҥастар тоҥ хаар үрдүнэн куотан иһэллэрин курдук туруортаан кистэлэҥ кэпсээннээх, таайтарыылаах гына толкуйдаабыттар. Миэхэ звоннуур. Платьебыт тоҥно киирэ кыыскын ыыта оҕус диир. Кыыһым суох куоракка сылдьар диибин. Чоччоо бэйэҥ киир диэтэ. Онуоха мин оо дьэ диэн ыарыы түһэн бараммын ото таҕыстаам диэн атахамы модель буоллу. Иэйиитэ киирбит кэмигэр олох өрүкүйэ түһэр уонна оннук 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 уонна хайаан даҕаны онно же оҥоруохтаахпыт. Онно оҥорботохпутуна уостан сүтэн хаалар. Онон бу бэйэтэ ол фотограф ханаммыт кэмигэр хайаан да оҥоруохтаах. Бу курдук Марфа Николаевна Сеня Аннушкалыын Галина Константиновна иэйиитэ киирбитин, туох эрэ уратыны чөмчөкөтүгэр оонньоппутун тута куолаһыттан сэрэйэн, ол түгэни мүччү туппакка тыыннаан, айан, ураты салгыннаах, дьиҥ иэйиилээх хаартыскалар үөскүүллэр.